Salam. Puriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus, tapu kama perminggota, tapuji matu hatta marhite edde nomor 640 ayat sada saat rodia ayat tulu. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di porbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Nama mulus do anggo portibion rap dohot na pinangido ni rohana. Alay namian rodi saleleng nileleng na do na mangulahon lomo ni rohani de bata. Haleluya. Ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami di son di ari na pinarbadiami, saibuhai ma pinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami nangihon hatam na badiai, jalaringgas hami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangiang tuho, urupi mahami, asa huparhasea kami aka ari-ari ni ngolunami na poddoki say pamasuk mahami Tuhan nguluan saliling-liling na pujion nami mahodisi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhan ta marhite nomor 722 ayat 1 dohot 2.
patangi homa patik ni debata di minggu tasadarion imana sian patik paduahon dohot lapatanna patik paduahon dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manangahan na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodi na di Bagasan Aik na di Toru ni Tano yang kotunggabi si Sobaon manang si Oluan dia dola patan ni odo ikut dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana asadang jadi iwa marsobah tu Sobaon manang tu ganaganan mangido hanguluan siani jaladang jadi oluan begu manang ulpuhan ni hadatuon jaladang jadi pos roha di ugasan homitan imasaan atong rak mangiduguku mahita tu adupan itu hatta ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na obar tu patikmi amin. Mari dihitasian buku de nomor 170 sada ayat sada dohot ayat 2 dohot ayat 3 ayat sada dohot ayat 2. Tapauduk marohatta di adupan itu hatta tatapoti madosata nagudangi martangi yang mahita ali Tuhan debata aman nami na di Banua Gijang hodo na patupahon hasani dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak kaholongan ni roham saya si maroham dihami akan na mengarsakod dosa nami saya sahapi matu bagasan rohanami hasasani dosa nami i lehon matu hami toddi nabadia asa unang ganggu rohanami di asini roham alaya sahot rohanami maka porseaon marha porseaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion asa upasahat hami diri nami tuho gabi pelean na mangulu jalan nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringhot tuhasesani dosata. Songonondo hatani Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi hoa umarhite-hite sian akka dosam. Jalanunga dilojai hoa umarhite-hite sian akka hajahatonmu. Au tutu au sadiri manalesei akka dosa pangalaosim ala ni hadiriokku jaladang be hupai ngot-ingot akka dosam hasangapom ma di debatana di Gijang. Amin. Korpunga parupuat
jolma oton niki rohaki bereng mai jorbutne uhume jolma oton niki rohaki bereng mai jorbutne uhume. Mari dehitasian buku de nomor 160 ayat 2 dohot ayat 3.
Puk epistel di minggu tasadarion dianet huriata sian sada Korin bidu 10 memuka sian ayat 10 walu sahat rodi ayat 26. Sada Korin bidu 10 ayat 10 walu sahat rodi ayat 10 26 tajahama margati soring ujahama parjulu. Berek kamu ma Israel hian da partohap di langgatanido akka namangaton peleani naung argado juhut na pinelehon manang margogo do begu ido nahudok disi Ulahi sian ayat 20. Da oddo tahe na pi nelehon na sida dada na tu debata di pelehon tubegu ido alai dang lo morohaku hamu saor tu akabegu to isata matuhani tunggu mogu mahita sian ibana unang masirikoti na di ibana na didongani ma ai gok di Tuhanido tanoon ro di isina ima sahatna martua do akana tumangihon hatani debata jalan no peopsa amen. Kor remaja kor na poso bulung
Maredehitasian buku ede nomor 715 ayat 1 dot ayat 2. Tidak ko maha porsiautai songonahina tidak ko nidongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pergugur nasohatu dosan natu mepalangi doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siatot di porbadia adorang soha bubuhan ido tuhatta natu maun na bernit di panguhumon ni silatus na mati terpajal do ibana di hau binar silang na tuat tubanu atoru dung ditano na mulak mangolu di hari pateluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo nasohatu dosani di sima ibana pai mangulak sogo tu tanon manghumi halak na mangulu dohot namate au porsea di tod di porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot di hasesani dosa dohot di hatai namadok mulak mangulu dosogot daging halak na umate dohot di hangoluan nasora sudah amin. Pujian sian lansia doho keluarga.
kor punguan nama.
Tabi gema tikting ni huriata. Shalom. Perdita dohot parhalado HKBP Tamarunang, pasahaton selamat hari Minggu madihita salhuna. Selamat hari Minggu. Mulu adong dope naso terdaftar di gereja HKBP Tamarunangon, boima menghubungi Perdita manang parhalado HKBP Tamarunang. Saya tuhatta mana madongani parminggota. Amin. Tikting HKBP Tamarunang Minggu tanggal 7 Mei 2020. Angka rumah wisada nama ragam. Guarni mingguta sadarion, ima minggu perjolo dong trinitatis. Topik minggu, guru di debatado portibion rodi nasa isina. Dunia dan segala isinya adalah milik Tuhan. 2. Pertangyangan Ulaya 2. Di Patupa huriata do pertangyangan di wilayah 2 di hari Selasa tanggal 10 Juni 2026 masuk pukul 10.30 wita di bagas ni keluarga amang YFH Sitorus Inang Calsit Boru Purba SH nama ringanan di BPS 1 Blok K2 nomor 10 Asa Roma ruas wilayah 2 parhalado dohot keluarga di pertangyangan ini. Tolu PHD remaja. Naposobulung HKBP Tamarunang. Patupaon ni huriata do marhite seksi remaja seksi Naposobulung ima PHD di hari Sabtu. Tanggal 10 Juni 2026 masuk pukul 10 siang 00 wita di gedung sekolah minggu asa Roma Sude remaja Naposobulung ni huriata di PHDI. 4. Rapat persiapan pembangunan gedung sekolah minggu HKBP Tamarunang. Dung sidung perminggota patupaun ni huriata do rapot persiapan pembangunan gedung sekolah minggu HKBP Tamarunang di konsistori ni Garejata. Alani pinangido ma tu sude parhalado do sude panitia pembangunan GSM HKBP Tamarunang asa madohoti ulauni. 5. Pertemuan pengurus di Dewan Marturia HKBP Tamarunang. Hobar tuha putusan sermon parhalado HKBP Tamarunang. Pinabotohon matu sude pengurus dohot anggota multimedia asa marpungu di gedung sekolah minggu. Dung sidung permingguan dohot agenda, teknis pembuatan PPT dan persiapan multimedia di hari Minggu. B. Pinabotohon matu pengurus seksi musik asa marpungu di gedung sekolah minggu, dung sipul ibadah, laho makatai taringot kesiapan pelayanan di ibadah minggu. 6. Parguru malua. Pinabotohon matu sude ruas nanaeng madohoti persiajaran marguru malua asa marpungu di gedung sekolah minggu dung sidung permingguan ima pertemuan na perjolo tu parguru malua. 7. Padidion nabadia. Naeng patupaon ni huriata do padidion nabadia tu yanakon ni ruas ni huriata di hari Minggu tanggal 21 Juni 2026. Alani pinabotohon matu keluarga nanaeng mabuan dak danakna madohoti padidioni asa mendaftar matu situa wilayah masing-masing dengan membawa fotokopi akta lahir atau surat lahir dohot akte pamasu-masuon. 8. Perubahan jadwal penyebarluasan serwarta jemaat dalam kurung tikting sesuai dengan keputusan sermon parhalado HKBP Tamarunang mulai minggu ini warta jemaat yang akan disebarluaskan kepada jemaat ada 2 bagian yaitu A. Sebelum pelaksanaan ibadah minggu yaitu warta halaman pertama
dalam kurung tata ibadah, pelayan, petugas minggu, ayat minggu, acara kebaktian wilayah dan ibadah sekolah minggu. B. Setelah ibadah minggu yaitu warta keuangan dan warta umum. Sia. Pembinaan GSM tahun 2026 Distrik 10 Pitu IBT. Patupaon ni Distrik 10 Pitu IBT pembinaan GSM ima di hari Sabtu tanggal 10 Juni 2026 mulai pukul 08.00 WIB 1 pukul 10.00 WIB maringanan di Universitas Ciputra Surabaya dalam kurung offline dan hybrid dengan materi 1. Motivasi menjadi guru sekolah minggu. 2. Kebutuhan anak di zaman modern dan pengembangan game edukasi. 3. Pengajaran iman di tengah-tengah keluarga. Alani dohot do diulaoni hybrid sian huriata. Ketua Dewan Koinonia, guru sekolah minggu, dohot calon guru sekolah minggu. 10. Rapot evaluasi parhalado HKBP Tamarunang. Hobartu program kerja huria ima patupaon rapot evaluasi parhalado HKBP Tamarunang Januari 1 Juni 2026 ima di hari Sabtu tanggal 10 Juni 2026. Alani pinangido matuganup Dewan kategorial seksi asa patupahon rapat evaluasi Hobar tutiki naung disepakati diganup kategorial atau seksi ima marhite koordinasi dot dewanna masing-masing. 10 sada maaf. Amplop tujolo di parminggota sadarion pasahat amplop khusus dohita ima laho mendukung program retreat punguan ama HKBP Tamarunang tapasahat madi bagasan lasmi roha. 12 kunjungan pastoral huria. Di bagasan mingguan patupaon ni huriata do kunjungan pastoral tujabu ni ruas na adong di wilayah 2. Tatanyakon asa denggan merdalan ulaoni. 10 tolu ruas na marsahid. Parhalado doho sude ruas ni huria HKBP Tamarunang. Manangyakon ruas na marsahid di jabu manang di rumah sakit. Saitu hatta mana mangalehon hamalumon dohot hai paso. Mulu adong sian ruas ni huriata namar sahid di jabu manang di rumah sakit. Asa di Paboa tu parhalado manang padita. Ruas namar sahid. Agusta Christine Borusianipar, wilayah diaspora perawatan di Jabu. 2 Amang Esianipar, wilayah diaspora perawatan di Jabu. 3 Amang YFH Sitorus, wilayah 2 perawatan di Jabu. 4 Amang YFY Sinaga, wilayah 3 perawatan di Jabu. 5 Amang Hahu Tajulu, wilayah Sada perawatan di Jabu. 6 Nyonya Hutagalung UEDS Boruhuta Barat, wilayah 3 perawatan di Rumah Sakit Wahidin Lontera 5 nomor 9. 7 Nyonya M Panjaitan Boru Sigalingging, wilayah 2 perawatan di Jabu. 8 Nyonya M Nababan Boru Simamora, wilayah 2 perawatan di Rumah Sakit Angkatan Udara Dr. Dodi Sarjoto. 10 ruas nama ulang tahun. Parhalado HKBP Tamarunang pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata. Nama ulang tahun sian tanggal sada 1 tanggal 7 Juni. Saitu hatta mana mangaleon pasu-pasu dohot gajang ni umur. Suang songoni nang hai pason. Ruas nama ulang tahun sada Mesak naik Samosir. Tanggal lahir 20 Mei 2015 wilayah Tolu. 2 Niko Giraldo Hasibuan, tanggal 1 Juni 1930 wilayah Sada. Tolu Linggom Nicholas Panjaitan, tanggal 1 Juni 2015 wilayah 2. 4 Amang Pengapuli Ginting, tanggal 1 Juni
1928 Ulaya 2. 5. Ratu Aifa Magdalena Boru Simatupang tanggal 3 Juni 2002 wilayah diaspora. 6. Amang Edward Sianipar tanggal 3 Juni 1954 wilayah diaspora. 7. Amang Johannes Mariho Silaen tanggal 6 Juni 1920 wilayah 2. Walu David Dongan Hutagalung tanggal 6 Juni 2010 wilayah 3. Sia Restuti Anggraini Boru Rumah Roboh SE tanggal 6 Juni tahun 1922 wilayah 3. 10. Inang Sprita Tiurdina Boru Lumbar Raja SST MPL tanggal 6 Juni 1910 wilayah 3. Pada 3 ayat 10 di tangan nasiamun do ganjang ni umur jala dihabirang na do hamuraon do hamuliaon. 15 ulang tahun Pardongan Saripeon. Parhalado do sude ruas ni Huria HKBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun Pardongan Saripeo tu ruas namirayahon siat tanggal sada 1 tanggal 7 Juni. Ruas namirayahon sada keluarga amang JA Silaen inang ND Boru Siburian tanggal sada Juni 2010 sia wilayah 2. 2 amang keluarga amang IEFH Sitorus inang Calsit Boru Purba tanggal 3 Juni 2010 wilayah 2. 3 amang Hautajulu inang LF Boru Simatupang SOS tanggal 6 Juni 2015 wilayah sada. 10 ruas Narotu Permingguan Pertangyangan. Minggu tanggal 31 Mei 2026 Permingguan Magodang umum toropna 147 hala. Minggu tanggal 31 Mei 2026 Permingguan anak sekolah minggu toropna 15 hala. Selasa tanggal 2 Juni 2026 Pertangyangan wilayah sada di keluarga Amang Hautajulu inang LF Boru Simatupang SOS toropna 40 hala. Angka Rumawi 2 Parhepengon. Parhepengon ni Huriate boy mata bereng di tikting Parhepengon na adong di hitabe do di slide LCD. Songonima tikting ni Huriata di bagasan mingguon tatangnya kema asagabe pasu-pasu do lasni roha di hita tarlumobi gabe hamuliaon di goar ni Tuhata. Amin. Tapasahat ma peliata sada A sada B dohot peliat padua hon marede mahitasan kuede nomor 710 sia ayat sada dohot udukna. Suara, oh Yesus.
Damini debatana sumurung sian saluhut roha. Ia menamang ramoti, hati-hati doh pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Bongot mahita amang inang dihamur remaja na posobulung. Di minggu tanah parjolo maun minggu parjolo dung Trinitatis jala hatani batana gabi jamita dinala mambo hali mamakulingi uhud pabor haton hita madalani ngoluta imana denek sian Pasalmen bitu 50 mamukasian ayat pitu tolhastu ayat 15 hujal matuita salutna tapi ihut mamanginang di bagasan rohat tabi. Saya tangi homale bangsoku asama kulingau ho ale Israel asa huhatindakon tuho au debatado debatam dada alani piliami ubain upicako menang alani piliami situtungon akan atotong di joloku. Dang nian pola sian jabu mau membuat lobu manang habing sian aka barang ay guru dia udah sudi binatang niaka harangan pinahan nama ribu-ribu aka nadi dulu pe kutadda do sudi pidong aka nadi dulu rodi aka namang gulmit di ladang guru dia udah tungsura maleau tang pola tuho au mangalu-alu guru dia udo lihat portibion ro di isina tung panganokku majuhut horbo tunggal manang inmoku mudar niaka habing pilih homma tu debata hamolateon jala garari ma aka baga-bagami tu nasuntibul jala jo maau jupa diari hagogotan asa ho palua ho asa dipuji ho au ido yang go sahatna paluas mamanginang asa dijauh kami ma di dalam bahasa Indonesia. Dengarlah hai umatku, aku hendak berfirman hai Israel, aku hendak bersaksi terhadap kamu. Akulah Allah, Allahmu. Bukan karena korban sembelihanmu aku menghukum engkau. Bukankah korban bakaranmu tetap ada di hadapanku? Tidak usah aku mengambil lembu dari rumahmu atau kambing jantan dari kandangmu. Sebab punyakulah segala binatang hutan dan beribu-ribu hewan di gunung. Aku kenal segala burung di udara. Dan apa yang bergerak di padang adalah dalam kuasaku. Jika aku lapar, tidak usah kukatakan kepadamu, sebab punyakulah dunia dan segala isinya. Daging lembu jantankah aku makan, atau darah kambing jantankah aku minum? Persembahkanlah syukur sebagai korban kepada Allah, dan bayarlah najarmu kepada yang maha tinggi. Berserulah kepadaku pada waktu kesesakan. Aku akan meluputkan engkau dan engkau akan memuliakan aku. Demikian firman Tuhan. Shalom. Huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ditiki makubasi hami disada inganan ada sesi sharing terhadap persembahan. Jadi adong ma sahala na poso, dia pernah bertanya kepada saya, Didok, amang pendeta, apakah persembahan itu wajib? Kalau seandainya itu wajib amang pendeta, lantas bagaimana orang yang berkekurangan? Apa yang mau dia persembahkan? Maka saya menjawab, memberi persembahan itu wajib hukumnya. Kenapa? Dengan dasar
sebagai ungkapan syukur, sebagai bentuk kita mensyukuri atas iringan berkat yang tidak pernah terpikirkan, tetapi Tuhan siapkan. Sedangkan orang yang tidak kita kenal, ketika kita terjatuh, dia membantu kita, kita mengatakan terima kasih. Kita mungkin malahan memberikan hormat yang begitu sangat dalam, apalagi dengan Tuhan. Lantas dia katakan, lantas bagaimana Mang Pendeta? Orang yang berkekurangan, apalagi pada saat ini Mang Pendeta, jangankan memberikan persembahan, untuk makan aja susah. Lantas saya katakan, saya jawab pertanyaan itu dengan pertanyaan. Coba kita cross check, pernahkah Tuhan menentukan nominal, atau pernahkah Tuhan mengatakan kategori yang layak untuk dipersembahkan? Huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, turpukta sadarion, Om Managabi acuan menjawab pertanyaan-pertanyaan tersebut. Jala mungkin ati boha, tongdo ro suku-sukuni sipata sian pikirata ganup. Jala oddo sipata namambain mangojar hita gabedang ulu marpungu dengan alasan dang adong pilih aku. Alai mulu dihuriata kabe peta marunangon posdor hanami ruas huria natar pasu-pasu do hita ganup. Amin. Dakia diduk di bata ikun nasauma pilih honommu. Dakia diduk di bata ikun omana ikun pasahatommu moludang idang jalo okui itu. Alani masuk mahita amang inang tuturpu jamita didikion. Kitab Psalmen, kitab Mazmur 50 adalah salah satu nats yang sangat relevan terhadap dunia peribadahan bangsa Israel. Dan ketika kita mengaplikasikannya dalam kehidupan kita sehari-hari, ini adalah yang sangat relevan terhadap kehidupan pertumbuhan iman kita. Jala mulo berengota, kalau kita baca di Psalmen, di Bibil, atau kita baca di Alkitab, satu ayat keseluruhan, nats ini tidak lagi memerlukan tafsiran yang dalam untuk bisa memahami apa kehendak Allah. Karena nats ini berkesinambungan antara ayat 1, ayat 2 sampai ke ayat yang terakhir. Jala berengotama diturupuk jamita di Dikeon ala di Muhaido di ayat pitu odo na parjulo sahali didok. Sai tangi homma halak nama nangi hoddo olo debata makatai tuibana. Tapi kita manginang dak sahujaon. Sai tangi homma ale bangsoku asama kulingau. Dang makuling debata, dang makatai debata, dang marsuara debata, molo dang tangi hita ditangyangna. Alani untuk mendengarkan apa kehendak Tuhan, yang paling utama adalah memberikan ruang dan waktu untuk Tuhan berbicara. Pada saat itu banyak bangsa Israel yang mengandalkan apa yang dia pikirkan serta yang cocok baginya. Menurut saya harus begini, menurut saya harus begini, menurut saya las ima sudi ujungna dang adong hatanisi nabi negi. Semua bersuara, baik itu yang berkuasa, baik itu yang ada padanya, ataupun yang paling lemah sekalipun. Yang berkuasa dia katakan, tayo kamu jo, marwaso doau di luaton. Napogus mandukun, sipata tangiol jo akan napoguson. Semua memaksakan kehendak. Akhirnya di dalam nats ini yang dituliskan oleh Asaf, sahalak biduan pemimpin ibadah lagu, molo neng marsoba Raja Daud tu debata ibana do namanguluhun ibana biduan molo dihita sonarion. Kalau di minggu kita pada saat ini sering dikatakan song leader, tetapi melalui nats Alkitab song leader pemimpin lagu adalah biduan. Unang jo lari pikirat tada amanginang dah
Mau huduk biduan unang gabe dari puhamu, biduan-biduan nia kamu si nasing. Bukan. Bersuara bernyanyilah para biduan. Mau huduk songoni tuaka pemimpin-pemimpin lagu do. Di mana ketika terkadang lagu itu bisa menyejukkan hati Raja Daud di dalam pergumulan untuk bisa bersuara menyerukan kepada Tuhan. Alanido amang inang didok di bata marhiti Asaf didok tangi homa ale bangsoku asama kulingau. Bapak Ibu saudara-saudari yang terkasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus, mulut tertarik di ayat 7a. Sipata terkadang di dalam kehidupan kita, dalam perjalanan kehidupan kita, seperti yang saya selalu katakan, banyak pertanyaan-pertanyaan yang muncul. Buasa teh burju au ape songonon di bedong aku. Buasa ate uli doroh aku mangurupi dong aku. Ape di pahata-hata na asing au. Buasa sehata buasa ma na terus rotu pikirata alani i lehonotama berikan ruang kepada Tuhan untuk berbicara kepada hati dan pikiran kita. Jalaulu do sipata ada kuboto nama ngulun si adonang sodaya marminggu. Manang ahape dang adong dipilih untuk Huria. Ape, buay do giling na masuk tu universitas natar kamu si me. Ape gilik kula songonom ma. Suku-suku na songoni si pata amang inang na manugu-nugu hita gabe maninggalhon de bata. Oleh karena itu nas ini pertama sekali berbicara kepada bangsa Israel. Berikan ruang dan waktu untuk Tuhan berbicara. Las ido na di pasat tu nguluta. Hata na parjolo dido ima. Akulah Allah, Allahmu. Ima di ayat itu. Au debatado debatam. Jalahobar tu patik ni debata. Ima di patik na parjolo. Didok. Akulah Tuhan Allahmu. Seru Tuhan kita. Tidak boleh ada Allah lain kecuali aku. Ya. Ini adalah penentuan identitas. Buasa didok songoni. Amang inang terlalu mobi di remaja na poso bulung. Terkadang kita mencari yang instan. Terkadang kita tidak siap untuk yang namanya bergumul. Terkadang kita tidak siap untuk menghadapi persoalan-persoalan dalam hidup. Jala idu na masa hati hai di bangsa Israel ketika itu. Oleh karena itu mereka mengatakan pandangan tentang persembahan buhama muji debata hobar tunanunga di ulahodo dang hobar tunanunga di hangoluhodo. Mereka hanya mengutarakan, menyampaikan sesuai apa yang mereka kehendaki, bukan seperti apa yang Tuhan kehendaki di dalam kehidupan mereka. Oleh karena itu pernyataan pertama adalah penunjukan identitas Allah kepada bangsa Israel. Akulah Allah Allahmu. Ketika engkau bergumul, akulah Allah Allahmu. Ketika engkau bersuka cita, akulah Allah Allahmu. Masuk matu ayat walu. Amang inang ima nadidok. Dada alani peliami ubahen ubicako. Ingatlah. Bukan tentang apa yang kau persembahkan itu engkau aku tegur, bukan. Diduk di batang muse. Manang alani pilihan mi situtungon akan atau tong di joloku. Amang inang pemahaman bangsa Israel pada saat itu mereka memahami konsep yang pertama adalah ketika aku memberi maka Allah harus memberi. Ketika aku menyerahkan persembahanku kepada Allah, maka Allah harus memberkati kehidupanku. Pemahaman transaksional. Ku berikan ini maka Allah memberikan kepadaku. Amang inang, di dalam kehidupan kita ada yang namanya saling memberi, saling menerima. Itu dalam kehidupan kita.
Tetapi di dalam iman tidak ada pemahaman tentang aku beri maka Allah memberi daun. Lasota pasape di pasat di batado. Pasu-pasuna hamulionna tutunga tonga nguluta. Alai nanang idauni di batana parjulu ima. Buhadu rohata nama melihon tu di bata. Bagaimana hatimu ketika engkau memberikan persembahan kepada Tuhan? Bukan tentang nominal, bukan tentang apa yang kau persembahkan. Tetapi bagaimana rasa syukurmu engkau memberikan persembahan kepada Tuhan. Alani didok. Dada alani pilemi ubay rubicako. Ale buhado roham inalau mangalihon pilihan itu Tuhan di bata. Amang inang ada satu momen ketika saya melaksanakan pembinaan ketika saya calon pendeta. Pada saat itu ada seorang pendeta senior pernah mengatakan kepada saya, "Nomrikot taringot tu pilihan, mulu na julo didok akan itu tuata. Mulu na julo ganup halak pasahaton pilihan uhud dumartangiang." Ketika dia memberikan sampai kantong persembahan sama dia sambil berdoa, Tuhan berkatilah persembahanku ini. Tuhan berkatilah persembahanku ini. Persoalan, pertanyaan, masih adakah orang yang seperti itu pada zaman ini? Adong dupe. Malahan kalau yang saya lihat, tapi kalau di ini gereja KBP Tamarunang ini ruasnya yang diberkati semua. Amin. Amin. Kenapa saya katakan? Adong do di huriana asing mau huriat tau dang adong soni. Pasahato peliape dirimas. Jalan mulu ulu hamu sipata romahamu tu bilik perhubasan. Ulu masih patah aka parhaladui dada hola mangitong pilihan. Alai patigor-tigor ho pilihan. Itu. Alay mulu di huriat tahun, dang anong nasongoni sudi ringkad do. Amin. Songon nagali tahun. Amin. Yang ingin saya katakan, bukankah ketika kita menyampaikan persembahan itu juga menunjukkan ekspresi kita bagaimana mengimani Tuhan. Di Kimakobasi kami di Sadahuria. Adong momen muluti Kimakobasi kami di Sadahuria. Adong dotong momen tulu sada. Tulu hali parjamita kami sahali situa marjamita. Tulu sada. Yama dang sada ruason molondang son di saddo. Itu dau dang adong sinyal. Dang sada ruason na dilabung na kami. Itu jadi pas satu pilihan ternyata ditentukan nominal. Molo naum rendah 2 tangan do pasaton songonon asa pola di idahalak. Ido tahe. Alay molo naum tibu sipata pamasuk koni pe adong do carana. Dengan tujuan asa dibereng halak. Ido. Amang inang unang marhiti piliata gabe partutuhon tudungata. Tuhan tidak pernah melihat nominal. Tuhan tidak pernah melihat apa yang kita persembahkan. Alain ini ida di bata. Buhado hibul ni rohata pasahaton pilihan tu Tuhan di bata. Ido naumriko. Jala ido na boy berengota di ayat 2. Jala di ayat sia 1 ayat 10 di soma di dok buhado hadiriun di bata. Allah adong pemahaman. Soalnya huduk nakaning upasahat mau tu debata asa adong pakeo ni debata jala asabu di pasu-pasu di bata au dia sia 1 10 dulu duduk dangnian pola sia jabung au membuat lebu manang haping sen aka baram guru dia do sudah binatang jala didok muse dia 12 tung surah male au dang pola tuho au mangalu-alu ima hadiriun di debata. Pada saat itu bangsa Israel ada pemahaman
semakin besar persembahanku, maka Tuhan harus semakin banyak melimpahkan berkatnya kepadaku. Amanginang tengok do petahe, taringot do pelian, na diduk Tuhan Yesus Kristus antara paradongan dohot sada ina na balu. Tengok do pe, songo dia paradongan pasahaton na di pasat ibana dohot ina seorang ibu yang janda memberikan hanya beberapa keping perak. Alai didiki di pasahat ina na babalui ibu yang janda itu, banyak orang mengatakan, lihatlah itu, apalah yang dia persembahkan itu. Alai ahli lu Yesus idu naumbalga ala idu nguluna. Naneng dohonon amang inang, bukan tentang nominal yang paling utama. Alai buhado hibul nyiroha ninalau pasahaton pilihan tutuhan di bata. Jala unang manian ala nunga adong di pasahat tuhuriai manang tupungwani gabe ibana na manot tuhon itonga-tonga huriai. Udah na jucu. Jala odo na mambayan partutuhan itonga-tonga huria. Ala ni dua manginang di ayat sia 10 ini ayat yang sangat luar biasa. Itu ana neng tapangasaon tu di bata. Ala ni iya manginang terlalu mau bidihamu remaja na poso bulung. Salah satu penyebab orang sering jatuh ke dalam dosa, ke dalam kecongkakan, ke dalam keegoisan adalah karakter sifat lupa diri. Diripu ibana do na adong di ibana imana paluahon ibana. Diripu ibana do na adong di ibana ido andong na pasonak kerohan ibana. Diripu ibana na adong di ibana ido andong na pamalupon di ibana. Turpukom mamang inang talumo bidihamu remaja na puso bulung songo dia Asaf paingoton ganuk akabangso Israel guru du di debatado saluhut isini portibion ngulung guru di debata pardong asaripiomu guru di debata ulomu guru di debata sakapmu sahidmu arsapmu guru di debata idu na di pasahat Asaf tu bangso Israel asa unang nian marhiti na adong diho gabe adong momen untuk bisa menilai mengukur debata. Alani dua manginang berengot tama dia 10 guru dia udah sudah binatang di harangan pinahan nama ribu-ribu akan dulu pe mulut taringot tu gurang ni pinahat dona ikole honom mutu au guru dia udah idu debata untuk bisa menghancurkan karakter pola pikir keegoisan bangsa Israel pada saat itu. Oma turpuk na di pasahat tu nasida. Huria na hinahulungan. Di tonga-tonga ngulut tabe. Gudang dua manginang na membaik kita sifata tertuk-tuk. Terkadang membuat kita terbentur dengan pemahaman yang salah. Kita merasa hidup kita sudah perfecto. Sudah sempurna seolah-olah alani haguguut tado nabui gabe memberikan kenyamanan keamanan bagi kita ingok mamanginang sada momen boy beringotang marjamita do pejap pitu moting jam 11 tutu di tutu itu boy beringotang di Facebook naneng dohonon guru di batado ngulut taupe guru di batado jadi ado modal tak hulas sada hatindako maibana di ngoluta ganup didikina une manang seune paluas maibana manguluon ngoluta didikina une manang seune di waktu yang terbaik atau waktu yang sangat sulit biarlah Tuhan yang memimpin kehidupan kita. Jala idu ujungna na dihatindakon ni si Job. Bagaimana Ayub
Di nats pertama kita boleh lihat bagaimana Ayub kontra dengan Allah. Dia tidak menerima tentang pergumulan yang harus dia hadapi. Alai di ujungna adon yang dihatintakun ibana. Dia yang memberi, dia yang mengambil, terpujilah Allah. Idu ngoluta amang inang. Jaladohono do, guru di debatado, na adong di ngoluta. Jangan pernah berpikir kita mampu mengamankan hidup kita. Jangan pernah berpikir dengan kekuatan kita mampu memberikan kenyamanan, kebahagiaan untuk kita. Debatado nama ngalehoni jala ulota holana makirim do tutuhan debata. Sianima amang inang ima alus, apakah harus, apakah wajib memberikan persembahan kepada Tuhan? Ya. Ai guru di ibanado, ro di portibion dohot nasa isina. Lasongoni ngoluta. Alanido amang inang di doa ayat 14. Pelehoma tu debata hamoleteon. Songon dalata mandok muleate tutuhan debata. Alai sian ias niroha manian unang sian ungut niroha debatape dang di bagasan ungut amang inang dia mau remaja na poso bulung masuk ngoluta di bagasan halabon dengan wajah damai sejahtera dia memberikan, dia memberkati setiap kehidupan kita pribadi lepas pribadi. Jaladido muse gararima aka bagami tunasun tibuli uludu si pata manginang alani hibul ni rohata alani siol ni rohata mamereng perngoluon mamereng sakitnya hidup uludu si pata martangia kita uludu si pata haru warsian pamangatan naman dokon alai Tuhan mulu dapot tu doon proyekon ikon nasaw manong pelehono kutia bulan tuho itu ape buhay do hamanginang holan alani kondisi gabe berubah. Alani adong sada ilustrasi. Adong masada ama namartangi yang mangidu proyek. Hidup matupad dita amang padita. Tanya ko juaw. Nga songoni liling na dang kare juaw. Alani asima rohani Tuhan sayang gia ema boyaw dapotan karejo. Ditanya ko hibulo rohani paditay rohani parhaladui jala nasi dape hibulo rohani martangi yang tutuhan di bata. Jala ditangihon di bata. Didikinunga dapat karejo nasida. Di jalur nasida ma balajona gajina sebesar 4.700.000. Saya di jalur ibana gajina didapat do huriyai. Didapat do padite amang pendita. Ketika saya didoakan amang, saya bernajar. Saya akan memberikan 10% dari setiap apa yang saya terima. Di pasahap mah itu. Terus mah ditanyakan. Ape lamangir bang pasu-pasu ni Tuhani. Nako posisina. Bergaji ma ibana 10 juta per bulan. Tong dope di pasahat. Amang pendeta ini saya serahkan untuk ke gereja. Janji iman saya, nazar saya 10% setiap bulan akan saya berikan. Iya, karena saya sudah naik posisinya, amang saat ini sudah di posisi A. Itu 1 juta dia serahkan 10%. Terus tanyakan ujungna saat maibana di posisi yang paling tinggi. Margaji maibana 40 juta. Abe, hobar tu nazarna. Sedia tanya ikon di pasar. 4 juta. Itu. Ditikilau di pasahat marpikri bana 4 juta buhadon ikun pasahat ujungna ditahan-tahan ibana 2-3 bulan baru di pasahat soni jala di sadatiki mangidu may bana tu padite amang ini amang janji iman saya najar saya tetapi boleh enggak amang saya minta korting Roma padite puasa neneng ikun kortingon amang 10% besar kali amang. Bisa enggak 5% emang ya? Bah, Roma, padite di dokma. Amang, unang pelihon molo gabi beban diho. Bah, idu amang, idu. Unang pelihon. Bah,
Alani asa unang pilihonomu martanya kita. Lalu dia mang asa kutanya koko sona somal sona julu musi. Itu baroma amate bauna ngatong amang. Mulu sona julu musi berarti dang karejo be. Gitu. Ujungna di pasaha mah natape gabe bergumul jala mardame ibana tu kondisi amang inang taringot tu baga-baga nata pasatu Tuhan di bata. Tuhan tidak pernah meminta itu keluar dari pernyataan kita. Tetapi itu keluar dari rasa kerinduan kita. Aledang saudut roha tu pikirata ujungna idu namanya bati. Tabaga-bagahon gabe songonna lungun rohani di bata songonna seolah-olah imana hinirim di bata api hita do nama kirim itu Tuhan di bata. Dana ikon mangidu hita ganuk ari ganuk tiki. Pasu-pasu mau oleh Tuhan. Jala idu jamita minggu na salpu. Sai do nganoku doho ganup ari rasi rasa ro azal ni hasianganon. Laso tapasaha pe baga-bagai di dongani di bata. Laso haruar pe baga-bagai sia kita tongdo di pasu-pasu di bata. Alai turpukon di do. Songon sihol ni roham nanunga haruar sian pamangata. Ikon pasatoto dah. Alani dia 15 mama. Jala joma au jumpa di hari hagugutan. Di dalam persoalanmu, dalam pergumulanmu, dalam tantangan-tantangan dalam kehidupan kita. Joma au. Asa di bata. Napa tauon ngoluta. Idu amang inang naboy berengota. Marhi diturpuk jamita di dikion. Hobar tutopi minggu di dok. Dunia dan segala isinya adalah milik Tuhan. Bukan milik kita. Tidak ada 1 senti pun yang ada dalam hidup ini milik kita. Sudi guru di debatado. Alani hangolu homma debata di bagasan ngoluta di dikina une manang di dikina seune ikon debatado na mangulunau. Harus Tuhan yang memimpin kehidupanku. Jala ikon pasahatokku do songon tada. Hamul tiokku tutuhan di bata nanunga mandung hani yau nanunga patauon hau nanunga mamasu au. Alani di bagasan hibul ni roha di bagasan ias ni roha tapasaha ma tutuhan di bata mardongan tangiang tutuhan di bata dipatulus Tuhan di bata ma ganup aka pakiri mota ganup aka sihol ni rohata di bata mamasu moruta. Amin. Martanya kita. Mau lihat yang Tuhan di bata. Marsaringar hatam di tonga-tonga par minggu nami di tikyun. Di minggu na parjulu. Dung tritatis. Di buhali. Di pakulingi hodo hami marhiti hatam mali Tuhan di bata. Asasyan nasa ias roha. Jalasyan nasa hibul ni roha mahami. Maka ngoluhoko. Uhud mandok muliate tuho. Jala pilihan na umarga di adopamu. Ima roa pikiran todi dohot ngolu nami. Dada sian aka si lehom-lehom nami tuho. Ido nagabe mamasu-masu hami. Ale marhiti holongmu natutudo Tuhan. Natotong mamasu-masu ngolu nami. Ganup ajari hami Tuhan. Dongani hami Tuhan. Ramoti hami Tuhan. Asa totong di bagasan pos niroha hami. Di bagasan las niroha hami. Makang nguluhon hatam. Di tonga-tonga ngulu nami. Jalaboy ngulu nami on Tuhan pakiomu. Gabe sorminan nadinggan. Gabe barita na mangulu. Gabe jamita na mangulu. Titikyo peli Tuhan di bata. Di bawah kami gomos di bagasan tanyang nami. Huriam HKBP tamarunang. Pasu-pasu huriam. Pasu-pasu saluhutna. Parhala duni huriam. Pasu-pasu saluhutna. Aka dewan. Dohot aka seksi-seksi. Songoni ganup aka panitia. Nabi na jongjong di tonga-tonga huriam. Marhiti pakubasyon nasida mali Tuhan di bata. Nagabe pilihan na mangulu. Dia dopamu. Asiroham. Ramoti ajari tugu-tugu nasida. Songoni Tuhan diganum aka pengurus kategorial
lehonommu habisuhon, lehonommu gogo, asa totong di bagasan pos niroha, hadamion doholas niroha, boy mardalan dinggan ganup aka ulaon, di tonga-tonga ganup aka kategorial. Songoni ganup ruas ni huriam, sian orang sekolah minggu remaja na poso ama ina lansia siroham Tuhan, mangerbang tanganmu, mamasu-masu nasida ganup ali Tuhan di bata. Na di bagasan hasusahan ni pikiran alania ka perekonomian asiroham Tuhan ramoti pasu-pasu nguluna alania ka hajukatan nia kayanakun manang alania ka persoalan ni keluarga ali Tuhan asiroham apudi lehonommu hadamion di rohado pikiran nasida asa totong di bagasan pos roha di bagasan halap bohon uhud mangidohon panuturion siako marhidito tim na mangajari uhud mamasu-masu nasida. Songoni Tuhan ganup akarwas ni huriam na di bagasan hagalion pamatang ima di Agusta Kristin Buru sianipar amang sianipar amang IFA Sitorus amang IFE Sinaga amang Hauta Julu inang nyonya Hutagalung WDS Boruta Barat inang nyonya M Panjitan Buru Sigalingging inang nyonya M Nababan Buru Simamura asiro am Tuhan tatap ngoluna di hagaleon na ikon ayonna di parasahiton na ikon ayonna pos roh nami Tuhan hodo marhito tim na mandungani pasu-pasu ganup akka terapi pasu-pasu ganup akka paramedis songoni tindakan dokter terlumubi ubat na dipangan ima parhitiommu dinala laho mangalehon hamalumon tunasida songoni Tuhan kanup keluarga na merawat na menjaga asiroham Tuhan pasu-pasu lehon gugu lehon semangat lehon pos ni rohale Tuhan di bata ali Tuhan didikiope di bawah kami gomos di bawah santang yang nami kanup akar ruas ni huriam na di bagasan las ni roha ima ditabah bilangan ni umur na lehonommu di tonga-tonga ngulu na sida li Tuhan di bata asiroham pasu-pasu na sida ima mesak naik samosir Niko Giraldo Hasibuan Linggom Nicholas Pancetan Amang Pangapuli Ginting Ratu Aifa Magdalena Boru Simatupang Amang Edward Sianipar Amang Johannes Marihot Silaen David Dongan Hutagalung Restuti Angliani Boru Rumah Horbo Inang Seprita Tiurdina Boru Lubang Raja pasu-pasu nasida Tuhan diganup ngulu diganup aka ulaon diganup aka parkerejuan terlemu bidi diganup aka partungan saripionna asiroham mangerbang pasu-pasu mi manguluhon nasida songoni Tuhan aka ruas ni huriam na di bagasan las roha ima di ulang tahun partungan saripion keluarga amang CA silain inang ND Boru Siburian keluarga amang YFA Sitorus inang calon sintua R Boru Purba keluarga amang Hauta Julu inang LF Boru Simatupang asiroham Tuhan pasu-pasu pardongan saripion nasida diganup akasi hol ni rohana diaka na di pahima nasida na di sita-sita roha do pikiran na Tuhan asiro am Tuhan ho matangi di kanup akatangyang na ho mana mangalehon ho bartulo maniroham asa totong nasida di bagasan las roha nasiako ale Tuhan di bata songoni Tuhan kanup akaruas ni huriam nama dioriaka parkarejuan na duminggan asiroham ajari Tuhan dongani ramoti pargugoi songoni Tuhan ganup akaruas ni huriam nama dioriaka sirokap mitoti tangi maho Tuhan di kanup akatangyang na taringo tuaka sihol ni rohana homa Tuhan nama natap nguluna roha do pikiran na asaboy cupang na hobar tulo maniroham songoni Tuhan akaruas ni huriam natarpa ima di parbue pardonga saripion na nama kirim di hagabion
Hodo Tuhan na mangalihon, hodo Tuhan na manangihon, homa Tuhan na patuluson, pasu-pasu, tangi maho di ganup akka tangiang na, di ganup akka sihol ni rohana ale Tuhan di bata. Ale Tuhan, soni di ganup akka, Panginoon nami, upasat kami matuhol Tuhan di bata. Asa homa na totong marito dim na manguluh roha, dohot pikiran nami be, ale Tuhan di bata. Ale Tuhan jelma pardosa dohami, nabadia doyang goho, jumulu sisa saluhut na dosa nami. Asa talup kami, haboran ni pasu-pasum. Mangasahon, korenakmu Tuhan Yesus Kristus, martangia kami tuho. Amin. Tapuji Tuhata, marede mahita sian bukede nomor 720 uhuk mata pasat amplop 70.
kita jongjong salut dah. Pogos pedison manang sonang bahe pasigatung tuho sasude ulan hohi bandang pediriko togu togu matu nature. Datangnya koma piliata ali di bata amanami na di bano gijang hodo roroni saluhut sile hon leo nadinggan do nasalipasa na blutus hu pasata mima sian na nilomi tu hami pilihan nami tuho secalo megapi uap nucus tu julum pasu menjaramoti asa hu para siya kami pilihanon pati bulun na rajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti totim asalam tada hami kudang nisi leho mitu hami asalam kir-kir hami mandok mulihati tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Gijang, sahib nurbadia maguarmu, sero maharajomu, sesot malom droham di bonotongon songon dari beno gijang, leo matu hami sadari ngoluan siapa hari, sesa merusan nami sompene sanami, tidur seniru martu satu hami, dan kami tokin pengujunan, balu ama hami sian pangago. Pasu sian Tuhan di bata di pasu jala jaramoti Tuhan di bata maho di sondakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala di pasaur hom madamena tutotim amin. Shalom, selamat hari Minggu, Ma.